Hola a todos, aquí les comparto los spoilers del capítulo número 12 de un en Night 2 de 4 basados en el libro. Estúpido bastardo, no me dejes escapar, gritó Daniel en ruso en el siguiente video. Kamola abrió los videos para mostrárselos a Iván. Daniel fue golpeado por el subordinado de Che en el estómago hasta doblarlo, quien no pudo hacer nada porque estaba atado. Si quieres ayudarlos, nos vemos mañana por la noche. Nos reuniremos con la contraparte en el puerto de Achahuatchahuat. Ven solo y trae la lista de documentos del último lote que está a punto de llegar. No seas grosero, atrapar a tu esposo y a este extranjero es realmente salvaje, dijo Chin con voz profunda antes de que se corte la señal. Tanto Camol como Iván se sentaron en silencio. Está bien, ¿qué pasó? ¿Por qué esos dos fueron atrapados tan fácilmente? dijo Iván en voz baja, con sus ojos mirando a los dos subordinados de Daniel de pie con la cabeza inclinada. ¿Ese hombre es tu esposo? preguntó Iván volviéndose hacia Camol. Si es mi esposo y él es la razón por la que quería hablar contigo sobre dejar la industria, respondió Camol. Iván se apoyó en el respaldo de la silla. Antes de discutir este asunto, ¿deberíamos traer a esos dos de vuelta primero? Preguntó Iván en un tono tranquilo. La expresión de Iván se mantuvo tranquila en todo momento. Camón lo aceptó. No importa cuán grave fuera la situación, Iván mantuvo la calma, como una persona que no tiene sentimientos en absoluto. Sí, también era mi intención. Combe ve a llamar a toda nuestra gente que se encuentra en la oficina. Camol le respondió a Iván antes de volverse para dirigirse a Con. Con inclinó la cabeza antes de salir de la oficina de inmediato. La tarde del día siguiente, Camol se acercó a tomar una ducha y se vistió con calma. La figura dura se vistió y miró el bolso de Kim. Lo había dejado atrás. Lo miró con ojos claros antes de ir a abrir la bolsa y sacar la ropa de Kim, sus pertenencias y todas las cosas para luego poner la bolsa en la parte de atrás del armario como de costumbre. Luego salió del dormitorio hacia abajo. Señor Camol, sonó la voz de la tía antes de caminar hacia él con la cara seca y los ojos hinchados. ¿Qué pasa, tía? Camol preguntó en voz baja. Puedes traer a Kim de vuelta, dijo la tía con voz temblorosa porque ella sabía todo. Definitivamente necesito traer de vuelta a Kim. Tía, no te preocupes, respondió Camol en tono serio antes de mirar a Beibun. Ven aquí, Beibun. Camol la sintió con la cabeza al joven. Beibun caminó directamente hacia él. Camol levantó la mano y acarició suavemente la cabeza de Beibun. No llores demasiado. Kim volverá y verá tus ojos hinchados. Me atacará por eso, bromeó Camol, para que Babon se relajara. Pero en cambio el joven sollozó. Piquín estará bien, cierto. Cun Kamol trae de vuelta a Piquín, ¿verdad? Sollozó el joven con la voz temblorosa, hasta que Camón no pudo evitar jalar al niño para abrazarlo y consolarlo, con una suave palmada en la cabeza. Prometo traer a Kim de regreso a salvo, dijo Camol, antes de ver a Iván que estaba parado con la mano en el bolsillo mirándolo con ojos tranquilos. Camol luego se retiró del abrazo de Beibun. Tía, lleva a Beibun a descansar. Te garantizo que mañana por la mañana todos verán a Kim con seguridad, dijo Camol nuevamente antes de alejarse para encontrar a Iván parado más lejos. ¿Estás listo? ¿Tenemos que ir a prepararnos antes de salir? preguntó Iván. Si sí, estoy listo, respondió Camol con calma antes de salir al frente de la casa con Iván. Camol condujo hasta el puerto de Chen solo como Chen le había dicho. Los subordinados de Chen abrieron la puerta de otro auto para que Camol entrara. Camol abrió la puerta del coche y se quedó quieto. ¿Estás aquí solo?, preguntó el subordinado de Chen antes de revisar a Camol en búsqueda de un arma. Camola accedió a dejarlos realizar una buena búsqueda, pero no pudieron encontrar nada. Otros también inspeccionaron su automóvil. ¿Con quién me vieron venir?, preguntó Kamol en un tono normal. En la mano sostenía un sobre color marrón con documentos. Es bueno que vengas solo. Vamos a entrar en el coche, dijo el subordinado de Chen, asintiendo con la cabeza hacia la camioneta negra estacionada lejos. ¿Quién va a cuidar el coche por mí? Este auto es mi amor, dijo Camuel con frialdad, con una mirada fija al rostro del subordinado de Chen. Nadie lo tomará, este es un espacio privado, nadie puede entrar, dijo el subordinado de Chen. Camuel se encogió de hombros ligeramente antes de caminar hacia la camioneta de manera normal. Camuel se sentó en el coche, y tan pronto como los subordinados de Chen suben al auto, el conductor lo sacó del puerto. ¿Tu señor está cuidando bien a mi gente? Camol preguntó como si fuera una conversación normal. No se preocupe, sus dos personas estarán bien. Si su plan no funciona, Pichen se enojará, dijo el subordinado de Chen. Camol se quedó quieto, no hizo más preguntas, pero en su corazón estaba bastante preocupado por Kim. La camioneta de Chen que fue traída para recoger a Camol conducía fuera de Bangkok en las provincias del noroeste. Camol se sentó al costado de la carretera y pudo adivinar a qué provincia se dirigía este automóvil. El automóvil había funcionado durante tres horas a ambos lados de la carretera. Era un bosque denso. Su jefe es tan misterioso. Fue una larga distancia, dijo Camol en voz baja. Los subordinados de Che no dijeron nada. La furgoneta empezó a entrar al bosque, que era un camino bastante accidentado y solitario, pero Camol no tenía actitud. Además de sentarse quieto y cómodo, solo su corazón se preocupaba por Kim. Pronto el coche se detuvo frente a una casa donde la gente de Chen estaba parada alrededor de la casa. Camus salió del coche y miró a su alrededor. Había sonidos de pequeños insectos rugiendo por el bosque. Donde mires solo hay árboles.